mi lungneo, mi lungtom ahi jeh chun. Thal ahung gin a ahilou le, mun khat a kitha kibah in kiha kho, ijat teng le thil dang in akitaopi ahi. Pathen chamna, galjona neipi uvin, ahilou le, neihoidam uvin, neihuhhing uvin ti chu i-ochan ahi jing ding katahsan in, kei jong, mi jong hitobang chun itao jing u. Hijeh hin tuni jingkah David in Pathen thangvah ding, Pathen melhoina choiya ding ti hi alunglai gil a adeisah. Hijeh a chu la asem a. Mi ama bou hilou a, mihem ho, amite ho jousen jong Pathen avahchoi ding hi adeisah ahi, ti akimu in. Na themmona chengse ngaidam a, na natna aboncha damsah pa chu ti ahi. Keima akiti tapoi. Ahi chu ama bou hilouvin, asemsa mihemte jousen ama achoiya